baksa montri rok Devanagari script bai ma swinai, Kokborokno Devanagari script bai swikhe se kaham hinwi. Borokni kaisano obo uddesho, abo wngkha de central o Delhi o je BJP ni top leaders achukjak tongnai, ministry tongnai, borokno impress khaiwi bahai khe kaisa kaham post mannai abo. Jotono khulumkha. Chini tini je rally TISF bai Ostaboli jora suru khai chwng Governor House memorandum. Jotono kisa gallery o achuk bai di. Je student tongnai rok kisa jotono gallery phai di. Chini demand kaisano Kokborok Roman script bai maunai. Je students rok ground o tong tongnai rok kisa jotono gallery o phai tang thung. Baksa borok point chini respected EMs rok phaijak. Baksa borok chwngno point khai mano abo Tipra Mothani political agenda ba Tipra Mothani demand. Norok kisisa swkang bo khna khna nuk, nuk khna no interview na phai khna oro je kaisa NGO bokto non political se. Sit-in demonstration khaikha, bono belai khe hambai ma yapharo. Je Kokborok Roman script maungnai, Kokborok Roman script ni dabi khaino borok boro sit-in demonstration khaijak. Emo haino chini tini TISF ni bai, TISF bai tini chwng kaisa rally oron jora chwng Governor House chini kok, chini odhikar, chini language, chini rights, bo script bai swinai abo chini saka se depend khainai, abo chwng se decide khainai. Chini language no chwng bo script bai swinai abo nwng decision khai manya. Omo haino chini kwbangma chwng nukha je BJP ni MLA rok baksa montri rok Devanagari script bai ma swinai, Kokborokno Devanagari script bai swikhe se kaham hinwi. Borokni kaisano obo uddesho, abo wngkha de central o Delhi o je BJP ni top leaders achukjak tongnai, ministry tongnai, borokno impress khaiwi bahai khe kaisa kaham post mannai abo. Omo hai khe post rokni bagwi jodi chwng chini language no Devanagari ma swinai, Bangla bai ma swinai, omo hai khe to chwng khainani chwng kuno mote chwng rwi manya. Chini kokno chwng bahai khe swinai, bo language, bo script bai chini easy wngnai, abono se chwng se prefer khainai, abo chwng se decide khainai. Ani nogo ang bahai khe tongnai, abo nwng decide khai maya. Chwng to saya nini Bengali language, abono Roman script bai swidi, chwng to saya bwle. Devanagari script bai swidi, chwng saya bwle. Nini Bengali language tongo, Devanagari bai nwng swidi. Nwng bo script bai swinai, Roman bai swinai, biyang swinai nwng swidi. Hwnkhe chini language no khe nwng bahai khe sai tongkha je Devanagari bai swidi, Bengali bai swidi, Devanagari bai swidi, sai Bengali bai swidi tongkha. Chini language no chwng se decide khainai, bahai khe swinai chwng bo script bai swinai. Aboni baino chini o dabi, jara tabok MLA tongnai, baksa udino chini borom gwnang Honorable Minister Shukla Charan Noatia, bono bo samani khanaka je chwng Roman script, Kokborok bai chwng bo sano hinwi. Hinkhe je 99% je Kokborok sanai Tiprasarok, jotono chwng Roman script bai chwng swinani. Tamoni bagwi hinkhe chini bagwi easy, chwng bujinani easy, swinani bo easy. Ta Bangla bai hinkhe baksa borok je Bengali medium tongnai rok se mannai, English medium tongnai rok to manya. Bengali medium phano ah jaga to Bengali medium rok bo or bo English subject tongo. Khe chini bagwi belai easy. Aboni bagwi no chwng je tongnai tabuk TSF wngthung, TSF wngthung, Tipra Motha wngthung, je regional party tongnai, national party bo tongo, baksa leaders rok bo Roman script no chajago. Abono ang sani muchungo jotono je omo hai khe chini leaders wng tongnai different political party ni je Roman script bai chwng jokhon joto chini je pori tongnai rok chajago, ba chini chwngbo jotono chajago, chwngbo swinani omo bai easy hinwi uansugo. Khe chwng phaidi chwng joto baksa khai, bahai khe chwng o Roman script bai chwng Kokborokno chwng swimannai. Aboni phaising chwng yapri selai. Kaisa swngmung tong tongo je ADC haphangni yago bo primary education level o tongo, class 5 jora khe. Ah jaga bo Kokborokno Roman subject bai Roman subject bai, Roman script bai chwng sirinai. Tabuk wngwi tongo. Kokborok bai tabuk swijai tongo. Phainai salo bo Kokborok bai, Kokborokno Roman script bai no swijaknai. Chwng tabuk je oro phaiwi chwng demand khai phaimani, governor o chwng tini memorandum yapharjaknai. Amo tomo hai ya bwle je ADC khai chwng Devanagari swisinai, Bangla bai swisinai, je state ni school tongnai aro khai chwng Roman script bai swisinai, obo hai ya bwle. Chwng je state ni school tongnai, oro se chwng Roman script bai sano khai chini yago se ADC haphang khai ADC je school tongnai, obviously o jaga chini Roman script bai wngnai oro. Aro kuno question se phaiya, aro chance kwrwi. chini video no like, share tei subscribe khaiwi chini o channel torthani chwngno support khaijadi. Omo hai kheno kwtal kwtal koktun mana bagwi nai tongdi Hayungni Kok.